Dadah kakak. Ini Kak Riu. Hari ini dia diuap untuk kesekian kali. Riu sudah pandai menggunakan masker uapnya. Tidak usah dibantu ya. Sudah bisa sendiri tuh, lihat tuh, pegang bawahnya, di telinganya ditempel talinya tuh, copot kan, coba diperbaiki sama ayah. Iya kan, tuh sebelah kirinya. Iya, sudah bisa tuh, sudah akrab sama om susternya, sudah mau tos. Iya tuh, ada uapnya. Iya, malah digigit. Au. Iya, ya, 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 ya. Lanjut. Apa tuh kan, tadi berisik suaranya. Itu suara mesin uapnya. Bentuknya segi empat, warna putih, ada selang panjangnya. Yang Iu pegang itu maskernya. Proses uap ini kira-kira berapa lama ya? Mungkin 5 menit paling lama, tergantung dari cairannya habis atau belum. Riu sudah tahu dia kalau uapnya udah nggak ada, nggak dipakai sama dia, terus dilepas deh. Tapi nggak juga digigit kan Riu. Tuh, telinganya copot lagi deh, ya kan, copot lagi kan. Tuh kan, tuh tangannya tuh, Riu masih di infus Riu kemarin tangannya bengkak, makanya dipindah ke lengan, ya kan. Sebelumnya di tangannya deh, sebelumnya di tangan, terus dipindah karena bengkak, dipindah ke lengan. Gimana deh proses dipasang jarum infusnya? Nangis rekan-rekan, kakak-kakak, yuk nangis dong pada saat dipasang jarumnya, sampai keringetan, sampai berontak, sampai ditigain baru bisa. Nah sekarang Hergi senyum-senyum tuh, menghirup dari proses inhalasi. Iya kan, Riu kemarin batuk-batuk loh, sekarang udah enggak, ya kan. Tuh dibuka terus, nanti dilepas tuh, nanti dilepas karetnya sendiri tuh, ya kan, dilepaskan tuh. Kadang-kadang harus dibantu deh sama ayah ya. Tuh kan, karetnya copot lagi. Iya, tangan kirinya dan tangan kanannya bapak duduknya. Ya, aduh. Tentut, badutnya tentut. Tuh, iyo tuh, lihat tuh, dia lagi konsentrasi menonton Omar Hana. Omar Hana apa lagi? Ulang tahun ya? Kenapa nih? Putus ya kalinya? Tuh, putus. Oh, bukan putus, copot. Tapi tenang, Riu bisa memperbaikinya loh. Tuh lihat, nggak mau dibantu tuh, Riu sendiri maunya ya.
Maunya Yu sendiri. Rio sedang memperbaiki tali karet masker. Apa dek? Masker apa dia dek? Masker uap ya. Tuh nggak bantu Rio nya. Wah, sepertinya sudah habis ya dek. Sudah habis uapnya tuh, udah nggak ada cairan uapnya tuh, sudah tidak ada deh uapnya tuh. Bagaimana ya dek? Oh, apa? Jangan, nggak boleh cabutin itu sama punya dokter. Nggak boleh. Kenapa boleh cabutin? Nggak boleh. Nggak boleh. Ya sudah dulu. Oke. Dadah kakak gitu. Assalamualaikum.